Ręka. Dzik. Zeszła tutaj, naprawdę z rzutem była Ruszyńska, no wyciąguje. Nie co było. Proszę pani. Dostanie kartkę za to. Patrz.
Jest dzik! Już nawet do tego 6-0 spokojnie z tym nie sprzyja to boisko stanowione. Już sami to badamy po kilka powoduje do zrobienia. Na granicy zasięgu pewnie, tak? Nazywa się?
Przed meczem z Holandią. Tak, zawsze o to chodzi. Jeden. Tak. Ręka. Nie ma znaczenia, czy to jest 1
Dawaj Liwa. Dawaj Liwa. Dawaj Liwka. Teraz. Dawaj. Nie widać. Jej! A nie Zosia! Co? Teraz nie kończyć.
Idź poszukaj herbatki. Idziesz poszukać herbatki? Idę do łazieneczki. Wy zostajecie, bo nie będę brała do plecaka. Zostajemy. To!
Corey. Corey, call and do that.